Assalamualaikum, teman-teman. Menu-menu hari ini ada asparagus, caisim, ini tuh labu, udang, ikan, daun bawang, bakso sapi, ini ada bebek. Labu sama wortel. Ini caisim, sayur rimbah kulanang, ikan digoreng. Ini ditumis sama udang, bakso untuk masak kuah sama bebek. Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya, Yayu Ciayu. Ini mau masak. Ini tuh kuahnya wis mendidih. Pakai api kecil itu kuah babi. Untuk masak caisim sama bakso sapi. Mau goreng ikan dulu. Ini aku sekarang mau goreng ikan dulu. Oh alah. Aku malah muncrat kabeh. Minyak ini tuh ikannya murah jadi pakai minyak ayam. Aku kasih tepung ubi lambat. Ini harus nyala. Kasih tepung itu biar nggak lengket. Aku cemplungin jahe. Aku tambahin micin ya biar enak.炒炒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 炒
kita itu goreng ikan tapi digoreng. Kalau biasanya itu dicin ya, kalau dicin itu minyaknya sedikit. Kalau hari ini tuh kita goreng, kita tutup pelan-pelan biar ini nggak boleh kesipit ya. Udang ini aku mau masak separuh untuk ngoseng daun bawang, separuh untuk masak asparagus. Ini tuh bersih, kotorannya dibuang sama itu lopan yang ada di pasar. Ini yang jualan ini tuh ganteng banget ya anak ini. Ini kalau di Indonesia udah jadi artis ya. Ganteng banget. Dia tuh bantu ibunya. Terus aku tambahin apa bumbunya? Barusan tambahin gula, terus tak tambahin garam. Aku tambahin micin. Nah, terus setelah itu aku tambahin lada bubuk merica. Merica dan sedap. Nanti terakhir dikasih tepung pakai tangan naik. Terakhir nanti kalau masak dikasih tepung ya, biar cantik.
satu ini yang kecil-kecil. Ini aku mau tambahin tepung lagi. Goreng ini bawang merah, bawang putih, cabai. Ini kerucun mau aku goreng kok godok. Maksudnya mbokku itu setiap aku masak itu enggak boleh banyak-banyak, nanti enggak habis. Padahal kalau udang segini untuk 8 orang itu tuh sangat wajar, masak segini tuh wajar banget. Tapi katanya enggak habis. Tapi enggak usah direken ya, memang majikanku tuh kayak gini. Padahal tuh makan itu kayak gini tuh kurang. Bisa dibilang itu kurang. Tapi katanya enggak habis, kita harus kuat-kuat mental kita. Kuat-kuat dalam menghadapi mbokku. Kita enggak berantem ya, memang kita itu kayak gini, mohon dimaklumi. Separuh tak angkat.
yang sama saja buat bubur.这个价格还没有说，还没有说，等一下还要敲啊。我说你这个还没有说，你看。对呀，等一下还要敲。阿公不要太干了，刚刚好。这个已经干了。对呀，他不喜欢太干。这个要不要放一点酱油？不用。对啊，这样看的。 放一点盐吧。嗯。哎，要不要放一点味精？放一点味精就好。不要，你不要帮我放。放一点点，一点点，来一点点卤。等一下不好吃的，哎呦。不会不好吃的，虾子本身就是甜的啦。 Ini aku mau ngoseng asparagus. Berantakan dan itu wajar ya, emang masaknya belum kelar. Ya. Tahu gua hancinta nih, hancur sih. Yang gua mama, yang mama deh, tahu gua. Puasa hentian tante deh, suan tau ya buyung, semoga buyung terima sang saya izin aja. Nato suan. Itu yang mana? Ah, ini na个 他可能住也很肥，吃肉松。他妈不在，他妈妈晚上可能要晚一点把捷运带回来。他是也在啊，楼下是百货公司啊，他们现在搬到新庄去了，姐姐。哦，姐夫也在新庄，嗯，哥哥也在新庄，比较远的。嗯，比较远。那现在做客运，所以你看现在很准时，7:30到捷运站。哦。
现在新店的，以为新店它是温中就到了，那现在只要一个钟头。啊！我喜欢都看大大的蛋那个的，很像如果我吃我不是这样，但我没有下去打，看都大大的蛋那个碗，喜欢。大大的蛋，这个太大的，如果我煮我没有打，很像我下去荷包蛋那个煎那个。 等一下，黄师太又还看到，等一下还看到哇！来，还有一个菜来。哎呀，对呀，菜那么多，还有糟豆腐乳。哎呀，那个是不是你的碗？太大了哦，啦，太大了，一直吃，一直吃掉那边，掉那边哦。这个也很甜哎。嗯，哦。 在餐厅本来要炸，煎不好吃。嗯、我们炸真正的干，它骨头都可以吃哦。没有没有，那个蛋白质，这个是天然的蛋白质的。